Because mommy told me. Mommy told you. Hello, my people. How una dey? I hope say una dey well, well. For my returning subscribers, I want to say a very big thank you. Thank you so much for stopping by. If you are a new subscriber, you're welcome to my channel. And if today na your first time wey you dey come across this channel, abeg, make you hit the subscribe button, na free of charge. Eh? Support your girl. So Yul Edochie don finally go back home. Na so e make video with him pikin, dey ask am how e take know say him favourite food na plantain. Na him pikin tell am say him mama tell am. Na him people come jump on top comment section o, come dey tell am say until him go back to him wife and children, na that time they go take am serious. But some people still come dey talk say him dey house now, because him come dey talk say for this him house na around 2018 na him move inside this house. As him move am inside this him house 2018, say no house dey around the environment, say everywhere na bush bush, say everything dey develop fast. But people no wan hear that one wey him dey talk o. People still dey there dey drag am on top him and him wife matter. Some people come say, so finally your brain don come back now, you don go back home. Say as you go back home like this, make you settle with your wife, make they dey see you and him wife together. Say until they begin dey see am with him wife, according to this one, say until I see you with your wife and kids together, smiling again in love and harmony, before I take you serious. For now, I know you are just trying too hard to cover up. So people really dey drag am. People come tell am say, ah, thank God o, you don go back to your wife. E be like say the juju wey, wetin be him name, Judy, use hold am don dey comot for him eyes. Say e good as him dey go back house, and they come dey tell am say, you see, your wife na good woman, because he still dey tell your pikins about you. Say e get person wey e go be, e no go dey tell them anything wey get to do with you. E no go tell them your favourite food or anything wey concern you. But other people come dey talk say no be this same house wey May dey na him come back. Say true true, two of them use them dey play tempe tempe for internet. Say they know wetin they dey do. Say they no separate anything. Say they know wetin they dey do. Say no be this same house wey him and May dey. Say whenever him comot go movie work, na so they go dey post post, dey gbas gbos. And when he come back home, na so two of them go maintain. Na so people begin dey bring out the picture wey Yul bin snap with him children. They come dey ask am say, no be una be this? Who dey snap you and your children if no be your wife? That one make sense too. I think am when I see the pictures, my sister. So this one come dey ask am say, na so you dey do? You don come back home now, you don dey talk good. When you comot for house now, na so you go dey post post up and down, make we believe say you and your wife no dey together. Some people come dey ask am say, when we go see you with your wife together? Online in-laws, na make una rest. Make una rest. If the two of them no wan show themselves together, make una rest. This one come tell am say, you can't help but love Yul regardless, and Kee seems to love him too much, which is all that matters. You and May birthed the very beautiful kids, sending hugs to you and your family. Okay o, people still dey. You can't help but love Yul. Some people no see am like that. Some people still dey drag am. So this one talk for herself, but some people still no gree hear. According to this one, this one say, until I see you with your wife, then every other thing you dey do na sign of depression. Some people come dey ask am say, where is Leo? Where is Yul? Where is May? Where is your wife? Eh? Some people come dey say, Justin, no come and comment for this post, because we know you will come here to claim ownership, but we are ready for you. So this one come dey tell am say make im dey speak Igbo for im children. Okay. And this, a lot of people get plenty thing. As in, this video get 5,000 comments. 5,000 comments. That is to show you that people really get something to say. So my people, wetin una think for this matter? Make you drop your comment for comment section, because people really, really, really dey drag Yaw. They no even wan know. But the question wey they ask here na correct question be that. They say, where is May? No be same house wey you and your children and May dey live be this? No be same house, so where is May? So someone also said something wey come make me remember one thing. The person come talk say he remember for May video, one of her video wey she dey try address online in-laws, say im hear voice wey be like Yul Edochie voice for background. Say these two people use us dey do play play for internet. So e fit be, my brother o, e fit be, e fit be true true, because me, I hear that voice that day. I even play that video over and over again to be sure say no be you I hear the voice for background. And I think the person wey been dey ask for food or something. Oh my God. Oh my God. So a lot of people get plenty things to talk, but you wey dey listen like this, make you drop your comment for comment section, wetin you think. I mean, somehow, somehow, I no know why inside of me, I no dey feel say this man and him wife dey quarrel. I don't know why I no dey feel am. I don't know why I no dey feel am. I just feel say na cruise they just dey catch, because that first first time wey the thing come out, the papa come and come talk say no be true, no be true, say na cruise. But some people still no wan hear am. So e be like say the man don decide to play along with him children. But for me, I no dey see am as say na serious matter, because person wey dey dey drag, wey dey dey help am dey drag im husband, never even come out come talk say, okay o, see o, wetin una dey drag me na true o or no be true o. Na only thing wey she come out talk say depression is real. Even people wey no get problem for marriage dey get depression. E get several things wey fit give person depression, no be only marriage. She only come out come talk say depression is real, and she no wish people depression. She no wish anybody to go through depression because it's real. So she no talk say she no wish anybody to go through what she's going through. She no talk am like that. So, as in, the indirect speech or the side side comments get as e be. So e come out when you say, I see, I see, I see, I saw. You talk wetin you see, you talk wetin you saw. No be say you go see, I see and I'm seeing, I can see, and I, what are you seeing, my dear? I just tell us wetin you see. So na that one be my own. So I don't know, inside of me, I no fit say they dey quarrel. So this one say, this May's house is beautiful. She's not leaving it for none. It's for her and her kids. Wow. So a lot of people believe say na May house. Like picture wey Yaw been post with him children. Him talk say when daddy is home, you know. So a lot of people still dey talk and say May dey house, she no comot. So as Yaw don come back now, they wan tell us say two of them dey do flatmate. This one go waka pass, this one go waka pass. You no go talk to anybody, abi? As she come back like this, May go come travel. As May travel, if anything come, if him go, May go come back. Hey, so this one say many mothers dey see, their eyes dey see. I don't understand this one English. Anyways, let's continue. A lot of people get plenty. I'm expecting you to carry May like this time because she is your first daughter. What kind of rice and stew, food foolish joy? Oh, Jim, people, oh. So they say make Eyo go carry im wife, like as im dey carry im children. Say because May na im first daughter. Oh, so you are still around with your original family. Abeg, do and go back because onye oshi Amu is missing you already. Online in-laws, oh, abeg o, una leave me alone. Hey God o, wetin una want? He don go back to him family. Una say him still dey around, make him dey go back to Judy. Him go dey with Judy, una go tell am say make him go back to. Abeg, if you never subscribe to my channel, make you hit the subscribe button. Na here I go leave am because I don tire for these people. Comment full everywhere. I cannot read everybody's comment. So if you never subscribe, hit the subscribe button and turn your notification bell on. So I enter one I post and you go be the first to know that I post something. Until I come una way next time. Una bye bye. Ma go gather other things come.